Кара-оол Доңгакович Шагдыр с самого детства любил заниматься спортом, а именно хюрешем. Помимо национальной борьбы, также занимался самбо, дзюдо. Побеждал на разных соревнованиях республиканского и мирового масштаба. И 21 мая потомки великого борца организовали мероприятие в память о своём отце. Бөгүн болза мээң ачам Шагдар Кара-оол Доңгакович Арзылаң мөгениң болза чырык адын кагып тураскааткан хүреш маргылдаазы эрттирип турар бис. Бо маргылдааны болза ачам 2019 чылда Арзылаң мөге деп атты алган, ол чылын болза эрттирер дээривиске, бо хамчыктыг аарыгның ужурундан үш чыл болза чылдырып келген бис. Ынчангаш ам бөгүн болза элээди оолдар, 18 харга чедир элээди оолдар болгаш улуг алдар-аттыг мөгелерге тураскааткан мындыг хүреш эрттирип турар бис. Имя Кара-оола Донгаковича знала почти вся республика, особенно его земляки. И каждый житель Авюрского района отзывается о нём только с хорошей стороны, говоря, что он патриот своей республики и предан своему делу. Кара-оол Доңгакович чүгле мөге, спортчу, алдарлыг ажылдакчы, күрүнениң база янзы-бүрү шаңналдарының эдилекчизинден өске кижи боду кончуг быжыг туруштуг, кончуг бойдустан чаяалгалыг, онзагай, ындыг овур-хевирлиг, аажы-чаңныг кижи. Туруштуг, сөглээн сөзүнге ээ болур. По словам исполняющего обязанности председателя администрации Айдыса Куулар, в этих соревнованиях приняли участие не только борцы нашей республики, но и спортсмены из соседней Монголии. Тываның эң шыырак дээн, бо хүнде болза шүглүп турар мөгелери шупту келген болуп турар. База бирээде база четтиргенивисти илередип турар бис, чүге дээрге ам ат-алдарлыг Кара-оол Доңгаковичиниң адын база хүндүлеп, бистиң чер-чуртувуска, чонувуска чараш хүрешти келгенин көргүзер дээш келген дээш. Мероприятие открывали представители местной администрации, правительства, а также первый и единственный президент Республики Тыва Шириг-оол Дизижикович Ооржак. По словам первого тувинского лидера, Кара-оол Донгакович является близким родственником. Элээн сагыш-сеткил элээн база дым өөрүнчүг, мындыг байдалга киришкен бис. Оглум Андриан Шериг-оолович деп кижи спонсор, бо черниң деткикчизи, акша-төгерик-биле дузалажып, улуг мөгелер, аныяк мөгелер хүрежип каапкан. Ам улуг мөгелер хүрежип турар черге бис бодувус келгеш, караавыс-биле көрүп тур бис. Бүгү демги чонувуска, телекөрүкчүлерге тыва культуравысты салбас, мындыг демги ол тыва спорт, тыва дыл, тыва культура, оон соонда база шажын-чүдүлгевис, сарыг шажынның болгаш өске-даа база шажыннарның сайзыралын Тывага, сагыш-сеткил сайзыралы Тывага хөгжүп-ле тура берзин деп күзеп каарым, чөпшээреп көрүңер. И после открытия началась ожесточённая и захватывающая борьба. По мнению именитого спортсмена из Монголии, организация соревнований республиканского масштаба организована на хорошем уровне. Өнөөдөр одоо энэ Орос-Солонгосын Кызыл хотын одоо энэ хандагайт муужид болж байгаа тэмцээнд Монгол улсаас ирж, одоо хүрэлцэн ирж оролцож байгаадаа маш их баяртай байна. Тэгээд өөрийнхөө одоо насандаа, 18 насандаа мөнгөн медаль хүртлээ. Тэгээд баяртай байна. Какая борьба без болельщиков? Среди них есть и преданные своему кумиру, которые, не пропуская, приходят посмотреть на своего любимца. Бодум база чаа бодум аартыг кижи мен. Мен база чаа Монгуш Алексей дээр мен. Чурттуң мөгези Монгуш Алексей. Хүреш дыка солун чүве-дир, ийе. Ам өвүр черде болуп турар болган соонда, ам өвүр оглу шүүр болза деп бодап олур-ла мен. После трудных схваток с сильнейшими борцами победил Арзылаң мөге Республики Тыва Айдың Монгуш. Чаа, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Монгуш Айдың бодунуң онаан октааш, шүглүп үнген-дир, чаа, чон, байырдан чедирип каалыңар. Улуг өгбевис Кара-оол Доңгаковичиниң чырык адынга ындыг чараш хүреш болур дээн дээрге, бодум акым бөгүн чер чоруур-дур, шалган улуг хүрешке көргүзүп. Чараш келгеш, шүглүп кааныма канчаар-даа аажок өөрүп тур ийин. Прошедшие соревнования по тувинской национальной борьбе хуреш были организованы на высоком уровне. Надеемся, что и в дальнейшем будут проводиться такие же турниры республиканского масштаба. Алдынай Дагвалдай, Марат Энмекей, 108 канал.